Цхьа ши стаг хилла ведда вогӀуш, дов даьллачохь карах стаг велла. ТӀаккха цхьамма вукхуьнга хаьттина боху: «Ва нах, хила цигахь хӀун хилира те, тола мила туьйлира?» аьлла. ТӀаккха шолгӀачо жоп делла: «Вайша тоьлла-кх», аьлла. ТӀаккха дуьххьара хаттар динчо элира бохура: «Тола вайша тоьллехь, нахах а къехкаш ведда вогӀуш хӀунда ву вайша?» аьлла. И дийцар масаллина ду, вайна мел хета толам, толам бац, махкахой, цуьнан тӀаьхье дика яцахь. Иштта ду вай таханлера хьал. Вайн толам хетахь а, бахамаш, таронаш, гӀаланаш, аьттонаш тӀаьхье сийсаз, декъаза хирг хилча, толам ма бац и. Ткъа и ца хилийта, махкахой, вай бераш нохчаллица кхио деза, нохчийн мотт царна Ӏамо беза. Адамалла йоцуш, оьзда боцуш, сий доцуш, ларам боцуш нах ма олийла дац адамаш, хьеша ца лаахь, нана Нохчийчоь самое, Ӏамабе, ларбе, бийца нохчийн мотт. Мичахь муха Ӏамор бу аша хеттахь, ишкол тобанехь бу шуна вуно говза нохчийн меттан хьехархой, онлайн, офлайн урокаш а ю шуна. Хьалхара урок маьхза ю шуна. Ӏамабе, ларбе, бийца нохчийн мотт, ма дайа нохчийн къоман хӀу.